Éternel, mon Dieu et mon Père, toi qui fais lever le soleil sur les bons comme sur les méchants, toi qui tiens entre tes mains les heures, les saisons et les destinées, je viens devant toi en ce matin nouveau pour te dire merci. Merci pour le souffle de vie que tu m'as encore accordé. Merci pour cette nouvelle journée que tu places devant moi comme un don, comme une page blanche sur laquelle je veux écrire ton nom. Seigneur, avant de commencer quoi que ce soit aujourd'hui, avant de parler à qui que ce soit, avant de me lancer dans les tâches et les pensées du jour, je veux te parler à toi, mon premier amour, mon guide et mon roi. Je veux que ta présence précède tout, que ta main conduise mes pas, et que ton esprit oriente chacune de mes décisions. Je sais qu'une journée vécue sans toi est une journée perdue, mais un matin commencé avec toi est une journée déjà victorieuse. Seigneur, je me prosterne devant toi, non par habitude, mais par dépendance. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire. Sans ton souffle, mes efforts sont vains, sans ta sagesse. Mes paroles peuvent blesser. Sans ta lumière, je risque de me tromper de route. Alors, Père, je t'invite dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes gestes. Entre dans chaque minute de cette journée et sanctifie-la. Mon Dieu, en ce matin, je t'élève ma voix pour t'adorer. Tu es mon refuge, ma forteresse et mon espérance. Tu es celui qui me réveille avec douceur, celui qui renouvelle mes forces comme l'aigle, celui qui met un chant nouveau dans ma bouche. Seigneur, donne-moi aujourd'hui un cœur attentif à ta voix, des yeux pour discerner ta volonté, et un esprit sensible à ta direction. Ne permets pas que je sois emporté par la précipitation du monde, mais que je reste calme, ancré dans ta paix, marchant dans ton timing parfait. Seigneur, je te confie ma maison, ma famille, mes proches et toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui. Étends ta main de grâce sur chacun d'eux, que tes anges m'accompagnent dans mes déplacements, qu'ils me protègent des accidents, des pièges cachés, des mauvaises rencontres et des paroles destructrices. Entoure-moi d'une muraille de feu et couvre-moi de ton sang précieux, afin qu'aucune flèche du malin ne m'atteigne. Père, je te présente ma journée, mon travail, mes projets, mes décisions, mes défis. Inspire-moi dans tout ce que je ferai. Donne-moi la sagesse de choisir ce qui t'honore, le courage d'affronter ce qui me dépasse, et la grâce d'aimer même ceux qui me blessent. Fais de ma bouche une source de paix et non d'amertume, de mes mains, un instrument de bénédiction, et de mon cœur, un lieu où ton esprit demeure en paix. Seigneur, garde-moi du découragement, de la distraction et de la colère. Quand la fatigue viendra, renouvelle ma force. Quand le doute m'effleurera, rappelle-moi tes promesses. Quand les ténèbres tenteront de s'approcher, que ta lumière éclaire mon chemin et chasse toute peur. Je ne veux pas vivre cette journée selon ma chair, mais selon ton esprit. Je veux marcher dans la foi, parler avec amour, agir avec humilité et briller comme un témoin de ton royaume. Seigneur, accorde-moi aussi la grâce de la gratitude, que je sache reconnaître tes bienfaits dans les petites choses, que je vois ta main dans chaque détail, ta présence dans chaque moment ordinaire. Aide-moi à rester dans la joie, même quand tout ne se passe pas comme prévu. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi. Mon Père, je dépose à tes pieds tout ce qui me préoccupe. Je refuse de commencer cette journée avec le poids des soucis. Je décharge sur toi mes fardeaux, car tu prends soin de moi. Je crois que tu ouvres des portes que nul ne peut fermer. Tu fais croître ce que j'ai semé dans les larmes. Tu transformes mes retards en préparation et mes épreuves en victoire. Seigneur, remplis ma bouche de prières tout au long du jour. Que chaque respiration soit une louange, chaque parole un témoignage, chaque pas une offrande. Fais de moi aujourd'hui un canal de ta paix, un reflet de ton amour et un instrument de ton royaume là où tu m'enverras. Et maintenant, Seigneur,
Je t'élève cette journée comme une offrande. Je te la consacre. Je te la dédie. Je te l'abandonne. Qu'elle soit marquée par ta présence et parfumée de ta grâce. Je déclare que je marche dans la victoire, que la faveur m'accompagne et que rien ne pourra me séparer de ton amour aujourd'hui. Merci, Seigneur, pour la vie. Merci pour ton souffle, pour ta paix et pour ta promesse. Merci pour cette communion matinale, ce moment où mon âme s'aligne avec ton cœur. Je sors dans le monde, mais je ne sors pas sans toi. Tu es devant moi pour préparer le chemin, derrière moi pour me protéger, à mes côtés pour me guider, et en moi pour me fortifier. Alors je déclare avec foi, cette journée sera bénie, car je l'ai commencée avec Dieu. Rien ne pourra troubler ma paix, car l'Éternel est mon refuge. Je marcherai dans la lumière. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas « le Dieu de mes pères », il dit « mon Dieu ». C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond « aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente ». Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera. Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimé, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas.
Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte. Éternel, mon Dieu et mon Père, toi qui fais lever le soleil sur les bons comme sur les méchants, toi qui tiens entre tes mains les heures, les saisons et les destinées, je viens devant toi en ce matin nouveau pour te dire merci. Merci pour le souffle de vie que tu m'as encore accordé. Merci pour cette nouvelle journée que tu places devant moi comme un don, comme une page blanche sur laquelle je veux écrire ton nom. Seigneur, avant de commencer quoi que ce soit aujourd'hui, avant de parler à qui que ce soit, avant de me lancer dans les tâches et les pensées du jour, je veux te parler à toi, mon premier amour, mon guide et mon roi. Je veux que ta présence précède tout, que ta main conduise mes pas, et que ton esprit oriente chacune de mes décisions. Je sais qu'une journée vécue sans toi est une journée perdue, mais un matin commencé avec toi est une journée déjà victorieuse. Seigneur, je me prosterne devant toi, non par habitude, mais par dépendance. Je reconnais que sans toi, je ne peux rien faire. Sans ton souffle, mes efforts sont vains. Sans ta sagesse, mes paroles peuvent blesser. Sans ta lumière, je risque de me tromper de route. Alors, Père, je t'invite dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes gestes. Entre dans chaque minute de cette journée et sanctifie-la. Mon Dieu, en ce matin, je t'élève ma voix pour t'adorer. Tu es mon refuge, ma forteresse et mon espérance. Tu es celui qui me réveille avec douceur, celui qui renouvelle mes forces comme l'aigle, celui qui met un chant nouveau dans ma bouche. Seigneur, donne-moi aujourd'hui un cœur attentif à ta voix, des yeux pour discerner ta volonté, et un esprit sensible à ta direction. Ne permets pas que je sois emporté par la précipitation du monde, mais que je reste calme, ancré dans ta paix, marchant dans ton timing parfait. Seigneur, je te confie ma maison, ma famille, mes proches et toutes les personnes que je rencontrerai aujourd'hui. Étends ta main de grâce sur chacun d'eux, que tes anges m'accompagnent dans mes déplacements, qu'ils me protègent des accidents, des pièges cachés, des mauvaises rencontres et des paroles destructrices. Entoure-moi d'une muraille de feu et couvre-moi de ton sang précieux, afin qu'aucune flèche du malin ne m'atteigne. Père, je te présente ma journée, mon travail, mes projets, mes décisions, mes défis. Inspire-moi dans tout ce que je ferai. Donne-moi la sagesse de choisir ce qui t'honore, le courage d'affronter ce qui me dépasse, et la grâce d'aimer même ceux qui me blessent. Fais de ma bouche une source de paix et non d'amertume, de mes mains, un instrument de bénédiction, et de mon cœur, un lieu où ton esprit demeure en paix. Seigneur, garde-moi du découragement, de la distraction et de la colère. Quand la fatigue viendra, renouvelle ma force. Quand le doute m'effleurera, rappelle-moi tes promesses. Quand les ténèbres tenteront de s'approcher, que ta lumière éclaire mon chemin et chasse toute peur. Je ne veux pas vivre cette journée selon ma chair, mais selon ton esprit. Je veux marcher dans la foi, parler avec amour, agir avec humilité et briller comme un témoin de ton royaume. Seigneur, accorde-moi aussi la grâce de la gratitude, que je sache reconnaître tes bienfaits dans les petites choses, que je vois ta main dans chaque détail, ta présence dans chaque moment ordinaire. Aide-moi à rester dans la joie,
même quand tout ne se passe pas comme prévu. Que ma paix ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi. Mon Père, je dépose à tes pieds tout ce qui me préoccupe. Je refuse de commencer cette journée avec le poids des soucis. Je décharge sur toi mes fardeaux, car tu prends soin de moi. Je crois que tu ouvres des portes que nul ne peut fermer. Tu fais croître ce que j'ai semé dans les larmes. Tu transformes mes retards en préparation et mes épreuves en victoire. Seigneur, remplis ma bouche de prières tout au long du jour. Que chaque respiration soit une louange, chaque parole un témoignage, chaque pas une offrande. Fais de moi aujourd'hui un canal de ta paix, un reflet de ton amour et un instrument de ton royaume là où tu m'enverras. Et maintenant, Seigneur, je t'élève cette journée comme une offrande. Je te la consacre, je te la dédie, je te l'abandonne. Qu'elle soit marquée par ta présence et parfumée de ta grâce. Je déclare que je marche dans la victoire, que la faveur m'accompagne et que rien ne pourra me séparer de ton amour aujourd'hui. Merci, Seigneur, pour la vie. Merci pour ton souffle, pour ta paix et pour ta promesse. Merci pour cette communion matinale, ce moment où mon âme s'aligne avec ton cœur. Je sors dans le monde, mais je ne sors pas sans toi. Tu es devant moi pour préparer le chemin, derrière moi pour me protéger, à mes côtés pour me guider, et en moi pour me fortifier. Alors je déclare avec foi, cette journée sera bénie, car je l'ai commencée avec Dieu. Rien ne pourra troubler ma paix, car l'Éternel est mon refuge. Je marcherai dans la lumière. Bien-aimé, dans un monde rempli de peur, de menaces et de confusion, le psaume 91 résonne comme une déclaration de confiance absolue. Ce psaume n'est pas une simple lecture pour le soir, c'est une alliance, une couverture spirituelle, un mur de feu. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Regardons ce mot, demeurer. Ce n'est pas venir et repartir, ce n'est pas visiter la présence de Dieu, c'est habiter, s'installer, faire de Dieu son adresse spirituelle. Tant que tu demeures dans sa présence, tu es hors de portée de l'ennemi. Le diable rôde, mais il ne peut pas pénétrer la zone de Dieu. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. David ne dit pas, le Dieu de mes pères, il dit mon Dieu. C'est une confession personnelle, une intimité. Il reconnaît que sa sécurité n'est pas dans les gardes, ni dans les armes, mais dans la fidélité du Très-Haut. Et le Seigneur répond, aucune calamité ne t'atteindra, aucun fléau n'approchera de ta tente. Cela signifie, quand d'autres tremblent, toi tu restes ferme. Quand les ténèbres tombent, la lumière t'enveloppe. Quand la peste, la guerre, la sorcellerie, les flèches spirituelles rôdent, le sang de Jésus dresse un mur invisible autour de toi. Et écoute cette promesse, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Dieu ne t'a pas seulement protégé par son sang, il t'a aussi entouré de ses anges. Ils veillent, ils bloquent, ils combattent, ils avertissent. Et souvent, ce que tu appelles accident évité est en réalité une intervention angélique envoyée par Dieu. Le psaume 91 est donc le contrat de protection du croyant. Quand tu vis dans l'obéissance et la communion, ta maison devient un territoire scellé. Aucun démon, aucune flèche, aucune malédiction ne franchira ta porte. Éternel mon Dieu, je viens devant toi avec reconnaissance pour ta fidélité et ta protection. Merci pour ta parole vivante qui me dit « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant ». Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de demeurer sous ton abri. Je dépose mes inquiétudes, mes combats, mes peurs à tes pieds. Je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, que ton sang couvre ma maison, que ta présence remplisse chaque pièce, et que tes anges campent tout autour de moi. Je déclare selon ta parole, aucune flèche lancée contre moi ne réussira. Aucune malédiction ne franchira ma porte. Aucune force de ténèbres ne me touchera.
Je marche dans la lumière de ton alliance, je dors dans la paix de ton ombre, et je me lève dans la puissance de ton nom. Seigneur, même si 1000 tombent à ma gauche et 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car ta fidélité est mon bouclier. Je me scelle moi-même, ma famille, mes projets, mes frontières, dans le sang de Jésus-Christ, le sang qui protège, purifie et défend. Et je proclame devant le monde invisible, je demeure sous l'abri du Très-Haut, et aucun démon ne franchira ma porte. Au nom de Jésus-Christ, Amen. Bien-aimés, la véritable sécurité ne se trouve pas dans les armes, ni dans les murailles, ni dans les assurances humaines. Elle se trouve dans la présence de Dieu. Quand tu vis dans le secret du Très-Haut, le danger peut rôder, mais il ne t'atteindra pas. Les flèches peuvent voler, mais elles ne te toucheront pas. Les ténèbres peuvent rugir, mais la lumière du Seigneur te couvre. Alors, chaque matin, fais cette déclaration de foi. Aujourd'hui, je demeure sous l'abri du Très-Haut. Aucun malheur ne m'arrivera. Le sang de Jésus est sur ma maison. Parce qu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Voilà ta part, ton héritage, ta couverture. Le Dieu du psaume 91 veille sur toi jour et nuit. Sois en paix, enfant de Dieu. Tu es sous ses ailes, et aucun démon ne franchira ta porte.